Sepi bener ya, kayak apa ini? Jangan sekali lagi. Gua kemana ini? Lah, lu Diga? Nah, iya dong. Lu mau ngapain dong? Lu latihan biasa bisa bocah. Lu mau kemana lu? Aku lagi nyari bocah aja, kagak ada ini. Ya udah sini mampir. Selan aja gua malam-malam. Iya nih gua ada yang harus gua omongin nih, gua juga mau berbincang-bincang boleh sama lu nih. Lah, Sana. siap, gua. Mau ada apa sih emangnya? Ini nanya-nanya tentang silat gua. Nggak boleh dah. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ya lu lanjutin dulu aja, nggak apa-apa biarin. Ntar gua tungguin di depan rumah aja ya. Oh, mau di rumah aja? Iya, depan rumah Udah, aja. ntar gua tungguin dah. Ya lu kelarin dulu aja nih, nggak apa-apa. Oke. Duh, enak bener ini. Ini ada ikan si Dika ini. Cakep ikannya dia. Ilah. Kurang kopi doang nih. Enak banget ada kopi. Lama kali ketemu bocah ya. Untung ketemu Jia tuh. Coba kalau gua nggak ketemu, bingung gua mau mana. Pas ngobrol-ngobrol nih, ada yang harus diomongin. A few moments later. Bro, waduh, Dika lama banget nih. Dia belum kelar-kelar. Udah kayak apa ini? Bono ngantuk aja di mari. Adem. Ya, gua rebahan dulu ya. Lu di diem-diem situ. Pokoknya mantep dah. Enak banget rebahan nih. Ya, di diem situ. Buset, udah tidur lagi aja lu, Tung. Enak buat Dika hawanya. Coba sana lo. Kemudian Emang apa sih? Jeblos coba. Nih, ngomong-ngomong kopi di warung kan ada. Gasnya habis juga. Ya, air putih aja. Si Dika lu. Mau ngerokok nih. Oke. Tuh rumah. Nih, nih. Black pet lu. Tuh rumah lu. Udah yang penting ada lu minum lah. Payah banget dia. Nih, ngerokok aja dulu, oke? Ya, ya rokok. Rokok. Koreknya ada enggak? Nggak ada. Ah, mau paru-paru doang lu. Bener sih. Rokok jelek banget sampai bolong gitu rokok. Lu apa? Emang modelnya begitu, pakai kata bolong lagi. Korek. Ya. Jadi gua langsung to the point aja kali ini sama dia ya, Bray. Apaan tuh? Dulu ah, nyanyiin dulu. Sultan pertama tuh paling enak. Enak. Jadi gimana itu? Ya, gue langsung ke pembicaraan aja nih. Tadi kan gue udah sempet mikir nih mau nanya apa kan. Ya itu tadi, satu, lu nih berkecimpung di dunia silat nih kira-kira udah lama belum? Terus sama gue pengen tahu sejarah-sejarah silat yang lu tahu aja ini mah. Misalkan dari pandangan orang kan beda-beda nih, Iya, betul. ya kan? Ini mah dari pandangan lu aja yang lu tahu sejarah-sejarah silat, sejarah beksi yang terutama. Terus sama yang lu di Petukangan ya? Beksi Iya, Petukangan ya? Petukangan gua. Biasa kalau pusat beksi itu paling ramai di Petukangan. Iya. Yang dikenalnya itu di Petukangan. Orang belum kan terkenal cingkrik. Iya, orang juga tahu. Maksudnya Petukangan juga beksi orang tahu, nggak tahu. Ya nggak? Orang mesti tahu. Nah, terus apa namanya? Petukangan udah, sama lu lah ini semenjak lu tuh sekarang jadi guru. Kalau Lu dibilang kan sekarang jadi guru nih. Kalau dibilang guru bukan nih ya, gua numpangin dulu nih. Kalau dibilang guru nih, gua bukan guru. Cuman gua cuma ngurusin apa amanah dari almarhum guru gua. Tuh. Daripada gua puyeng nih jawab lu semua pertanyaan tadi, bener kalau gua jawab dulu satu. Nah, iya boleh, coba. Nah, dari pertanyaan pertama tadi gua yang lu bilang itu kapan gua terjun ke dunia pencak silat? Iya, benar. Nah, gua itu terjun pada tahun 2012. Itu kondisi gua lagi anak SMP. Masih SMP lu? Iya, masih pelajar SMP gua. Itu baru-baru masuk gua SMP. Berarti usia gua kira-kira 13 tahun. Gua udah terjun di dunia pencak silat. Jadi dulu awalnya itu gua kenal bela diri pencak silat tuh bukan semena-mena gua langsung tahu wah pencak silat kayak begini, begini, enggak. Jadi gua itu namanya film tuh hobi nonton film action. Nah, kan film action bagus tuh berantemnya tuh kan. Iya. Yang film kayak Jackie Chan, gitu, iya. Jet Li, itu gue demen tuh. Nah, dari situ gue minta sama bapak gue, "Mbak, saya mau latihan bela diri nih. Mau latihan bela diri di mana?" Kata dia begitu. Nah, gue bilang, ini teman ada si sebut aja namanya ya, namanya Firly, orang Petukangan. Nah, di situ tanya, "Emang bela diri apaan?" "Bela diri cingkrik, Mbak, emang ada Petukangan." Iya. "Jangan dulu dah, nanti aja kalau udah cocok lah umur gitu ya." Namanya orang dulu kan kita, orang tua kan sayang sama kita ya, kita nggak bilang dulu yang benernya kayak gimana. Nah, Lu nurut itu. Nah, gua nurut. Nah, karena guanya emang hobi dan cinta cuma bela diri dari kecil, gua diem-diem gua datang ke sono. Nah, itu mah nggak nurut namanya. Namanya Gimana sih lu? udah gitu kagak diredoin ya. Ini kan ada orang tua, ada Allah ya. Iya. Kagak diredoin, gua kagak ketemu sama tuh guru. Tau-taunya itu perguruan lagi libur. Iya. Itu awal mula gua pengen belajar bela diri. Cingkrik tuh. Cingkrik. Nah, pas minggu depan gua lagi di rumah, tiba-tiba ada temen bokap gua datang, sama babe datang. Nah, namanya itu sekarang udah almarhum, itu guru pertama gue ya, namanya almarhum Abdul Kais. Rumahnya di Petukangan Utara, biasa ngajar di Masjid Baitur Rahman. Iya. Nah, beliau ngajar udah terjun dari tahun 2000 kurang situ. Belajarnya itu sama Bang Jenal, sama apa namanya? Tempat waktu masuk sempat itu Aja 10 itu masih sempat ngajar situ. Ya, kan terkenal juga tuh, Aja 10. Itu Aja 10 itu almarhum beliau itu masih mengajar. Masih ada gitu. Pas guru aneh belajar tuh beliau masih ada. Nah, itu awal mula aneh kenal pencak silat tuh. Iya. Di tahun 2012 aneh terjun. Kalau itu hitung sekarang 8 tahunan lah belajar. Terus ilmu-ilmu yang lu dapat banyak dah. Kalau dibilang banyak ya banyak, dibilang dikit ya dikit. Namanya biar diri nggak ada habisnya. Nah, Oh, gitu ya. Berkembang terus. Cuma kan setahu gua bela diri. Nih, sorry gua tanya dulu nih. Ini lu yang lu gelutin nih, yang lu lakuin sekarang bela diri apa nih? Indonesia nih. Ini bela diri beksi. Beksi. Oh, berarti beksi sama cingkrik beda. Beda. Nah, kan beksi itu kan terkenalnya di Dadap ya, Tangerang. Bukan asli Jakarta orang bilang mah ya. Iya. Cuman nih buat lu semua nih dari Tangerang tuh beksi ya. Nah. Biar pada tahu. Beksi itu dikenal di Dadap namanya besi. Nah, itu adanya di daerah Tangerang, Dadap. Besi. Besi itu Iya. waktu awal mula terkenal. Guru-guru besar itu para pencipta dan yang sangat terkenal kayak Kong Haji Hasbullah, Kong Nur, Kong Simin, Kong Andi Gujali, Ki Marhali, segala macam. Iya. Banyak. Nah, itu beliau itu dulunya besi. Bang Beksi. Ini gue ceritain dulu sejarah beksi dulu lah ya. Iya. Boleh. Kenapa dari besi bisa jadi beksi? Nah, ini gue ceritain sejarahnya nih. Jadi dulu waktu Kong Haji Hasbullah belajar sama Kong Haji Gujali, beliau itu ingin menggeluti lebih dalam ilmu beksi. Nah, minta izinlah beliau kepada Haji Gojali untuk belajar langsung ke Lee Cheng Ok. Nah, ini penemu pembawa besi pertama di tanah Betawi ini ya Lee Cheng Ok. Tapi Lee Cheng Ok juga kalau sepengetahuan Ana nih, dia bukan guru, bukan pencipta, maaf, bukan pencipta. Itu beliau itu punya guru lagi. Cuman awal alam ya, soalnya Ana nggak bisa sebutin, soalnya ada dua macam opini, ada yang bilang A, ada yang bilang B. Takut Ana salah nyebut, jadi Ana nggak sebutin nih gurunya Lee Cheng Ok. Iya, benar, Ini. Belajarlah Haji Hasbullah ke Dadap. Setelah beliau tamat belajar di sono, baliklah beliau ke Petukangan, Petukangan Selatan, Iya. tepatnya di Pesanggrahan Ulu Jami, daerah situ dah. Iya. Nah, mana? Nah, beliau itu menciptakan perkumpulan. Ana kurang tahu dah nama perkumpulan apa ya. Cuman beliau itu menciptakan perkumpulan untuk para guru-guru besi yang belajar sama Kong Haji Gojali. Nah, di Ulujami. Jami Sanggrahan. Sanggrahan ya. Nah, dari situ beliau menciptakan dan mengembangkan jurus-jurus beksi dan diberi namalah, dari perkembangan itu diberi namalah beksi, yang artinya itu bek itu pertahanan, si itu empat. Jadi dikenal itu pertahanan empat penjuru, atau yang bisa diartikan berbaktilah engkau kepada sesama insan. Oh, itu arti beksi. Itu arti beksi. Tuh, dapat kamu pelajaran pengetahuan. Nah, tapi ini ciri khas beksi itu beda sendiri, Bang. Apa tuh bedanya? Nah, kalau rata-rata pencak silat itu kan pukulannya seperti ini. Iya. Nah, kalau beksi ini kita celentang. Oh, kebalik. Kebalik. Nah, lebih tidur. Nah, kalau ketemu celentang itu. Kalau bahasa Betawi, bahasa kita mah celentang ya. Iya. Nah, celentang. Nah, kalau perguruan lain atau pencak silat lain rata-rata seperti ini, Bang. Nah, kalau kita mah celentang aja. Nah, ini ciri khas beksi. Pokoknya kalau ada orang pukulan celentang itu udah beksi aja, Bang. Iya. Tuh, ya lu lihat itu, kok ada orang mukul celentang, red, udah tahu beksi berarti itu bocah. Iya. Ya, Nih. Terus. Apalagi nih yang mau ditanyain? Dari segi apa? Tadi sejarahnya udah, terus pindah ke pertukangan udah juga. Sekarang lu ini kan yang gue tahu sekarang kan ini lu ngelatih nih, lu punya murid ya kan, di mari lu punya murid, beberapa murid. Berapa kira-kira murid lu tahu? Kalau gitu sih.